Welcome to today Fresh Manna. Come and see. John 1:35 to 39. When day break, John with him two disciples stand for outside. Dem come dey look Jesus wey dey waka pass. Then John come say, "Make una look, na that person be God sheep." When John two disciples hear wetin he talk, dem come follow Jesus. Jesus look back, come see the disciples wey dey follow am. Dem come ask dem, "Wetin una want?" Dem answer am, "Oga God," wey mean teacher, "where you dey stay?" Jesus answer dem, "Make una come see am." So dem go see the place wey he dey stay, come stay with am that day. That time na about 4 o'clock for afternoon. Come and see na invitation wey dey echo through scripture like gentle call from God heart. E simple, but e get deep power to change life. These three words show for key moments for Bible. Moments when God reveal himself, call people enter deeper faith, and draw them into personal encounter. Come and see no be just instruction, na invitation into revelation, relationship, and response. Come and see na invitation to revelation. When John the Baptist point to Jesus, come talk about am say, "Behold the Lamb of God," two of him disciples start to follow Jesus immediately. Jesus sense their hunger, turn ask them, "Wetin una dey find?" Dem answer, "Rabbi, where you dey stay?" Jesus reply na say, "Come and see." This moment show us something beautiful about God nature. Jesus no overload them with explanation or hand them theological book. Instead, he invite them make dem enter experience. For God kingdom, revelation dey come through relationship. E dey unfold as we waka with am, stay with am, and remain for him presence. Jesus dey invite us not be only one time, but to come, to learn about am, but to know about am. Come and see na invitation to witness God work. When Philip find Nathanael and tell am about Jesus of Nazareth, Nathanael reply with doubt, "Anything good fit come out of Nazareth?" Philip no argue, he just say, "Come and see." This one teach us say best answer to doubt na not be pressure, but invitation. When people encounter Jesus by themselves, their heart go change. Nathanael no move from doubt to worship in one encounter. Not at all. He declare, "Rabbi, na the Son of God." Sometimes our role na just to carry people come meet Jesus and trust Holy Spirit to make the rest happen. Come and see na invitation to behold God's power. Psalm 66 verse 5 talk am say, "Come and see wetin God don do, him awesome work for mankind." Here, come and see na call to remember and to celebrate God almighty act. E dey invite us to look back at him faithfulness and make e fit strengthen us for our present faith. When we pause to come and see wetin God don do for our life, doors wey he open, battles wey he don fight for us, mercy wey he don show us, our heart go come become anchored for gratitude and trust. Come remember say God work dey fuel confidence for future. Come and see na invitation to compassion. For Lazarus tomb, mourners tell Jesus, "Lord, come and see." Dem invite am make he enter their grief, pain, and loss, and Jesus come cry. This moment show tender truth. God no dey far from our sorrow. When we say, "Lord, come and see," he enter our broken places with compassion. He no dey rush us. He no dey rebuke us. He just dey cry with us. And then he go come bring resurrection life back to the problem. Him presence inside our pain na part of him healing. Come and see na invitation to encounter the risen Christ. For John 20:27, after resurrection, Thomas struggle to believe. Jesus no shame am for him doubt. Instead, he invite Thomas come near. He say, "Put your finger here, see my hand." This na another form of come and see. Invitation to bring our questions, fear, and uncertainty into the presence of the risen Lord. Jesus dey meet us where we dey, but he no dey ever dey leave us where he meet us. Invitation dey carry us from doubt enter faith, from confusion enter clarity, from fear enter confidence. Wetin come and see mean for us today? Na call to seek Jesus personally, not be second-hand thing. Na invitation to witness God work for our lives and for other people life. Na reminder say God welcome our question, doubt, and pain. Na commission to invite others enter Jesus presence, not through pressure, but through love. Every day, Jesus dey whisper this word to us, "Come and see. Come and see my goodness. Come and see my mercy. Come and see my power. Come and see my heart for you." So whatever you want to do, whatever you dey look for, make you come, you go see am with God. Reflection questions. Where Jesus dey invite you to come and see for this season, into deeper intimacy, healing, or trust? Who for your life need gentle invitation instead of argument? Somebody wey you fit simply carry go meet Jesus. Which past works of God you need to remember again so that your faith fit get strength today? Whatever e be, make your prayer be, Lord Jesus, thank you for inviting me to come and see. Open my eyes, make I behold your goodness, your mercy, and your presence for every part of my life. Draw me closer, deepen my faith, and help me invite others into your love with grace and humility in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message in your platforms and with your contact to spread the word. Sow a financial seed to help us carry out the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channels dem. For Telegram na Fresh MD4, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for teamwomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.